枯れて死んでしまってるわけではなく、まだこれでも生きている状態なんです。ここから見てもらいたい景色が広がっているという、実は工夫がされております。これ沢飛びして流れの中を渡っていただける石でございます。はい、皆さんこんにちは。And welcome to Let's Ask Shogo. It's me, Shogo, and I have Kazu. Hello. And also Tomoko with me. Hello. All right. So today, everyone, we're going to be taking you here to Morima, where you get to view the beautiful Japanese garden and also experience making a miniature version of it. In this channel, we'll be introducing hidden gems in Kyoto. So if you're a Kyoto lover planning to come to Kyoto someday, be sure to subscribe to enjoy more content. それでは、中入らせていただきましょう。Let's go inside. Let's go inside. It's beautiful.Japanese gardens are created based on natural scenery, so it is designed as if it was there from the beginning. This is different from Western gardens, which are symmetrical and have artificial objects. Murian was created in 1896 as a private residence for Yamagata Aritomo, who was the 3rd and 9th Prime Minister of Japan. This garden is registered as a place of scenic beauty by Japan's government, as it is a garden where the main element is a mountain.Has the flow of a river and has different plants throughout the year. If you book a moss gardening experience, you can have a certified gardener take you on tour around the garden and have them teach you what's great about Japanese gardens, details of each viewing point, and interesting facts about the plants and mosses from a professional perspective. Where should you look when visiting a Japanese garden? What kind of mosses are used? Let's find out.お願いします。よろしくお願いします。では本日ですね、苔庭作り体験という形で、はい、早速ですね、中に入ってですね、ご説明させていただきますので、どうぞこちらお進みください。ありがとうございます。こちらで大丈夫ですかね、はい、すごい、ありがとうございます。It goes down way over there. Yeah, it is really, that's a lot of landOkay, so we take off our shoes here. Okay. Oh my gosh. In today's experience, you will first have an introduction to the basics of Japanese gardens, then go around the garden, and finally recreate part of the garden in an acrylic case.We were first explained about the moss gardening experience using a pamphlet. The most important thing you must think about when creating a moss garden is to set your point of view. In Japanese gardens, there are several viewpoints the garden designer has prepared for people to enjoy the beautiful scenery. For example, there are pathways in gardens that have unbalanced paving stones on purpose. When you step on them, you look down so you don't fall.A few steps ahead, there's a stone larger and flatter than other ones. Once you reach there, your footing becomes stable, so you unconsciously look up. This is the viewpoint the designer has prepared. Here at Murian, there are four viewpoints, so you can choose which one you want to recreate while strolling through the garden.さあ、ここからお庭がスタートしますけれども、はい、実はですね、今ここちょっとあの糊が乾燥したような感じになっているのと、はい、緑色の苔、実はこれ同じ種類の苔なんです。そうなんですね、はい、あの本文字苔という苔なんですけれども、うん、結構あの少なくなっている苔なんですね、うん、というのも昔の日本家屋のところの雨どいのところ、結構銅が使われていたんですね、うんうん、でその銅が、溶け込んだ水じゃないと生育しない苔たちなんです、はい、そう今はもう、はい、現代の家はもうなんかプラスチックとか塩化ビニールとかで作られてますので、はい、そういったところでは水がいくらやっても育たない苔になりまして、まあ、126年ずっとこのムリアンできてから経っておりますので、うん、たくさんの銅が染み込んでるんでしょうね。ふわーっと広がってくれております。でペリペリとなっているやつも実はこれは、うん、あの水をかけるとその下の方からまた本文字苔がふわっと出てきまして、うん、でこのペリペリのところもまた上から緑で覆われる形になります、うん、なので枯れて死んでしまってるわけではなく、まだこれでも生きている状態なんです、うん、
なるほど、まあ、休眠中というふうに熊で言うと冬眠中みたいな感じですね、はい、生命力は結構強いですので。そうですね、はい、ではこのまま園路まっすぐ進んでいきますので、はい、どうぞ。かしこまりました。歩かれるとよくわかるかと思いますけども、はい、敷石バランス悪く組まれておりますの で、ね、あの全然慣れない方が歩かれると滑ってこけたりしまいますので、足元見ながらずっと進んでいって、はい、そうすると目の前に平らな石があるので、あ、落ち着けるですね。で目の前に景色が、ここから見てもらいたい景色が広がっているという、実は工夫がされております。ガタガタですもんね、もう全然まっすぐでもないですし、はい、はいはい、いや圧巻ですね。この支天場からは東山が真正面に見えるように実はお庭作りが工夫されておりまして、はい、でこの芝地の奥には水辺が流れがあるんですけども、それがですね、はい、あの芝地丘のようになって高さをつけて見えないようにされているんです、何を見せたいのかっていうのが、ここでは東山になりますので、人間っていうのはその手前の大きな対象物とかがありますと、そっちに目線が奪われがちになるので、それを避けるために大きな目立つものは隠してあります。 なので石組みとかも見ていただきますと、直線上に見えているところの石はですね、できるだけ平らな高さがないように組まれておりまして、両サイドにある、形跡、まあ、庭石ですけれども、それは高さがあっても、まあ、樹木に隠れたり目線から入らない感じになるので、高い石を置いても大丈夫というふうに組まれております。でちょうど立たれている場所が苔庭作りで行っていただく丸 A の丸のところに今いるわけですね。流れもあり、そして苔の生えているところのエリアを作っていただく形になります、はい、なので目にこの景色を焼き付けておいてください。もしくは携帯で写真撮って後で A と B 見比べてどっちがいいかなというふうにしてもらっても大丈夫です。伏せ落ちというのが、あの小さい滝のようなものがですね、はい、数箇所にございますので、はい、園路どころ歩かれていてもその水音が聞けるようになっております。なるほど、はい、わざと段差を作って音を立ててるんですね。はい、モリアン introduces many techniques to show the garden larger. The grounds of the garden is shaped in a triangle and we are currently at the base. By placing low trees in the back and tall trees in the front, the depth of the garden is enhanced.Making it seem like water is flowing from Higashiyama Mountain far beyond. After crossing a small river and following the path, you can see a pond that cannot be seen from viewpoint A. Because the main scenery here is the pond, the viewpoint is designed so that Higashiyama Mountain cannot be seen.この芝地のところはですね、春先からゴールデンウィークにかけてはいろんな野花がですね、咲き誇るようになっておりまして、はい、花畑のような形に変わります。実はその野花も育成管理のもと全て手作業でお手入れを行っております。 B の支天場がちょうどあの道が分岐しているところになりますので、はい、そこまで進んでいきたいと思います。はい、ちょうどこの分かれているところがあの B の、はい、位置になりまして、でここから、はい、先ほどの芝地の方を向かってお庭作りをしていただく範囲となっております。でこの B の、この四角い囲われているのがこの玉垣と呼ばれているものですね。はい、We had our guide explain to us the moss growing near viewpoint B. This fluffy yellow greenish moss is called haigoke.He explained to us that mosses grow their roots only to the point where they can support their own weight. Mosses actually don't take in nutrients from the root, they absorb the moisture in the air. When it is humid, the leaves are spread out in order to absorb as much moisture as possible. On a sunny day, the leaves are folded so they don't dry up. Haigoke that have become a darkish color like this are not dead, but are dormant due to the lack of moisture.So they will regain their green color once given water. There were three other mosses growing near the haigoke. The kobano chochingoke, sugigoke, and hitsujigoke. In areas like this, certain types of mosses tend to overgrow depending on the season and amount of moisture in the air. Here, haigoke seem to be growing rapidly, taking space from the sugigoke.
Therefore, the garden staff pick the haigoke by hand to keep the balance of each moss. By the way, the moss that has been picked is still alive, meaning if you place it somewhere else, it will slowly begin to grow again. 先ほどの A の視点場のところから、そしてこの B の位置からの、景色、どちらのお庭を作りたいですか？今の時点でしたら、はい、あれ、水の音だったりのイメージがすごく魅力的だったので、じゃあ A の方が魅力的ということですね。はい、現状は。B はこれくらいにして、次じゃあ C の方と A を比べてみたいと思います。かしこまりました。はい、では、C の場所がですね、こちらのもう一つの分かれている園路のところの一番先、はい、まで進んでいただいて、ちょうどあの平らな石があるところ、あそこに立ってみてください。分かりました。うわー、おまいがーる、すごい。この C の、お庭の特徴としては目の前にあります流れですね、これをメインに、そしてその奥地にある芝地を、苔を使って、作成していただく場所ですね。で、左斜め前11時の方向に大きな大石というのがあるんですけれども、実はあれ醍醐山のですね、石切り場から運んできた石でございます。はい、さあ A と C どちらがお好みになります？ここも水音がよく聞こえるような場所になっておりますけれども、ね、いや、私結構まだ A が好きですね。まだ A が、わかりました。じゃあ今度は A と D 比べてみたいと思いますので、はい、じゃあちょっとまた戻りまして、はい、園路の一番奥のところまで進んでいきたいと思います。はい、かしこまりました。はい、今日ですね、あの担当庭師お手入れを行っているんですけども、こういった杉苔というもの、はい、ちょっと背丈の高い苔なんですけれども、はい、その中にですね、ハイゴケがこれですね、あ、これちょうど葉っぱ開いてますね、はい、なんかシダ植物みたいになってますけど、そうですね、これが入り込んでくるので、それをですね、全部手作業で、あ、これも、はい、抜いてお手入れを行っております。種類が混ざらないように。そうなんです。なるほど。はい、ではこのまままっすぐ進んでいきたいと思います。はい、かしこまりました。まだ今苔きれいな状態なんですけれども、はい、もうちょっとするとあのつぐみ、はい、そしてシロハラといった野鳥がですね、この苔の上に降り立つんです。あ、で、何するかなっていうと、はい、まあ、地面の中にミミズがいるので、うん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 、それを食べにやってきて苔剥がすんですね。それは困りますね。はい、朝来た時はなんかもう苔がブシャーってなってる状態が多くて、9時までに間に合うかなということで一生懸命また埋め戻し作業をして、はい、行っております。まあ、せめてミミズあげるからお片付けしてってほしいというのがあるんですけどそこまではやっぱりできないみたいで、はい、うわー、すごい、ここも歩くんですね。はい、これ沢飛びして流れの中を渡っていただける石でございます。はい、石橋とか置いてもいいんですけれども、この無理庵は自然風なお庭で作られておりますので、はい、その人工物の橋とかがいきなり山の中にあったらなんか違和感があるので、こうやって飛び石をですね、はい、使って橋の代わりをしてあります。はい、そしてちょうど今お客様が見ている方向、滝がございますが、はい、ここがですね D のポイントとなっております。A と D どちらのお庭が見える範囲がお好みでしょう？あ、すごく迷いますけどここでもやっぱり高さの立体感がすごくあって、よく皆さんが断念するのがうまく作れないということで断念されたりとかもします。あ、そうですよね、絶対ここが一番難しいですよね、おそらく。はい、見栄え的にはすごくいいんですけども、作るとなると技術がいるみたいです。 A と D がすごくこうしているんですけれども、わかりました。じゃあこの後ですね、洋館に戻るまで若干お時間ございますので、はい、その間に決めていただきましょう。かしこまりました。はい、ちょっと2人の意見もちょっと聞きながら では、今から洋館に戻って早速苔庭作りを行いたいと思います。かしこまりました。はい、では来た道をちょっと戻っていただきましょうかね。はい、かしこまりました。はい、お願いいたします。どの視点が一番人気などありますか？やっぱり皆さん滝って言われますね。あ、やはりそうですか。日本庭園にとってもその滝っていうのはすごく重要でして、作るのにも時間がかかる、人手も
たくさんいる、そしてお金もかかるということで、滝に組まれている石もですね、高価なものだったら別の場所から運んでくるので、かなり莫大な時間とお金がかかるということで、日本庭の中ではその滝が一番メインに見せているところが多くなります。ではお待たせいたしました、はい、お楽しみの第2弾、苔庭作りに入りたいと思います。終わりました、ありがとうございます、はい、例えばサワトビーシこうやって入れて、はい、そんなに押していいのっていうぐらい押してもらって OK なんです。ごめんね。でその変化が10秒以内で分かるんです、うん、